Is gusúil nach bhfuil fáib leis an liste glas é hain ach leis na sríanta atá le haharú i gás na díortha ar an liste sin. Bíad is a súil go bhfuil seo hí liste tíortha a bhfuil sé sóháilte taistil wahab gan quarantína dhéana. Ach anois, tá cuid den chóiracht i ceistú ar chur sríanta áirithe fós a bheith a bhaim leo. Ceistigh an tánaiste ar bhall ar chur an liste a ailsiú ar chur a bith. I bhíana sin na cóirlia atá fós a bhaim, gan taistil idirnáisiúnta i dhéanam mar a bhfuil sé riachtanach. Dúirt cathaoirleach Task Ársa an Rialtais ar chórsaí eicliachta Chris Horn inniu, go mbeidh Aerfortaí Réigiúnaigh na tíre i mbaol mar a bhfuil siúltar an liste. Tá séisiúr gar ag na Aerfortaí Réigiúnaigh, brachan gachrad ar mí Iuil, mí Lúnasa, Aerfort na Seanana ní bheidh siad in an aon gnó a dhéanamh sa géirí, na nascanna atá acá, bheidh sé an deacair iad a all as na hairlínte, agus beidir go bhfuil cuid dóibh caite, mana mbeadh fógra soláir as éireann, tá muid oscailte i gcur gnó a dhéanamh. Idir an dáling bhí